Кутузов ӕмӕ Павленкойы номыл уынгты тигъыл ӕрӕджы цы фӕндаг сцалцӕг кодтой, уый ныппырх ис. Йӕ быны цы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон кӕй атыдтой, уый аххосӕй. Ног асфальт байтыгътой зӕронд ӕмӕ згӕ хӕтӕлтыл. Ныр хӕлд фӕндагыл чъизи дон акалд, ӕвзӕр тӕфӕй дзы ӕрлӕууӕн дӕр нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕры сты къуырийӕ фылдӕр. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фӕндаджы хай хауы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр фӕндӕгты сӕрмагонд номхыгъдмӕ. Нысангонд у фӕндаггон картӕйыл дӕр. Адӕм хъаст кодтой, ай цы у, зӕгъгӕ. Бӕрнон кусджытӕ фӕндагмӕ базылдысты, бындуронӕй йӕ рацарӕзтой. Фӕлӕ йӕ быны цы хӕтӕлтӕ ис, уыдон нӕ раивтой. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фӕнысан кодтой, ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ арӕх кӕй кӕнынц, уый. Фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ курдиат бахӕссын, цӕмӕй фарстамӕ уым сӕ хъус ӕрдарой. Мах цалдӕр азы ууыл дзурӕм, фӕндаг бӕстон кӕнды размӕ йын бынӕй йӕ хӕтӕлтӕ баивын хъӕуы, йӕ быны цыдӕриддӕр цӕуы, уый. Нӕ регионы сӕрдар дӕр арӕх уый кой фӕкӕны, цӕмӕй йӕ бӕстон конд кӕной ӕмӕ фондз азӕй къаддӕр ма лӕууа фӕндаг. Фӕлӕ хъыгагӕн та мӕнӕ ныппырх и ӕмӕ та ӕртӕккӕ бацӕудзысты, скъахдзысты ӕмӕ та куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыдзӕн ацы фӕндаг.